613 contagios, 2.221 curados y dos fallecidos más. Es el balance de la evolución de la pandemia de coronavirus en el conjunto de la provincia de Cádiz durante el fin de semana, según datos de la Consejería de Salud y Familias de la Junta de Andalucía. Unas cifras que hacen retroceder un día más la tasa de incidencia a 14 días, que se sitúa en 817,9 casos por cada 100.000 habitantes, 98,2 puntos menos que el pasado viernes. De esta manera, los casos confirmados por PCR o tests rápidos de antígenos en la provincia desde el inicio de la epidemia ascienden a 170.544 personas, de ellas 137.998 han conseguido superar la enfermedad y otras 1.695 han fallecido. Por su parte, Andalucía registra un total de 5.637 contagios por COVID en 48 horas, 1.548 menos que los contabilizados el sábado, al tiempo que notifica 16 fallecidos, uno menos que hace dos días. Por provincias, Almería es la que más positivo registra, con 964 casos, seguida de Sevilla con 936, Málaga con 906, Córdoba con 632, Granada con 627, Cádiz con 613, Jaén con 545 y Huelva con 414. Con estos datos la incidencia a 14 días continúa bajando, concretamente 60,3 puntos hasta los 1041,4 casos por cada 100.000 habitantes. 345,9 puntos menos hace una semana. En el ámbito sanitario, la comunidad andaluza registra este lunes 31 de enero una bajada de 95 hospitalizados por coronavirus en 48 horas, hasta un total de 2.092, lo que supone un aumento de 35 en la comparativa intersemanal, mientras que los ingresados en una unidad de cuidados intensivos sufren hasta situarse en 238, 10 más que hace 48 horas y 2 más que hace 7 días.